Tabe jala horas masian hame padita bigwai haratua si majutak. Manang di dia pe hamu akamang dohot tamuinang, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahi pason, dohot pangaramotion nitu hatta Jesus Kristus. Napura tano-tano rangging masih ranggongan, badatai pe pada udao, toditai toktong do masih gongkoman. Adora so tatangihon hata nitu hatta, cumulu mahita martangiang. Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Jesus tuhatai. Amin. Barita nauli di mingguta sadarion di minggu eksaudi, imana tersurat di buku Pesalmen bidusada ayat sada rodi ayat onom. Dohot topik minggu hatuau ni halak na tigor roha, kebahagiaan orang benar. Hujahama dihita songonom mahatan itu hatta. Mertua mahalak na soolo mangihuton tahini aka parjahat. Jala na soolo jongjong tudalan ni aka pardusa. Jala na soolo sahudulat dohot aka pangarehe. Sai pati ni jahuba dolo moni rohana, jala sai idu dipikiri rohana arya doho borngin. Songon haudo ibana na sinua ditopi ni batangaik, nama perbiho perbue di hajujupang ni tikina, bulung nape dang olo malos, jala sudina ni ulana majadi do. Alai dak songoni anggo pangalaho ni akapar jahat. Songon orbuk na hinabakon niya lugu do nasida. Di bahini dang manahan akapar jahati maradupon paruhuman. Manang tarbahin akapar dusa jongjong di luhutan ni aka natigor roha. Ay ditada jahuba do dalan ni aka natigor rohai. Alay matua laholonong do anggo dalan ni aka parjahat. Ima sahat ni hatan itu hatta. Hatuaun ni halak na tigor roha, kebahagiaan orang benar. Ido didok topik ni mingguta sadarion, minggu eksaudi. Tentu majaha dohot mabigi kalimaton gabi tubu tulu suku-suku di bagasar roha. Na perjulu ise do nanidok na partigor. Siapakah orang benar itu? Na padua hod dia do ukuran manang suha-suha ni hatuauni. Mana ukuran kebahagiaan? Napatuluhon bohado asa martua iba. Songod dia do bainon asa martua iba. Ima natubu di bagasar roha suku-sukun laho mangatusi topik ni mingguta sadarion hatuau ni halak natigor roha. Tutumar perdumuat doi tu turpuk jamitai. Hamu kadongan isi do nanidok na partigor. Apakah orang yang tidak pernah berdosa, yang tidak pernah melanggar hukum Tuhan? Molo odo nanidok na partigor, saya pastikan tidak ada orang benar. Danga dong. Ay danga dong jolma di portibion na suhya mardosa. Danga dong jolma di portibion na suhya marsalah. Adong nasohya mangalau sipati ni Tuhani? Upikir danga dong, sudido. Molololo si bana di patik parjulu, mungkin dia sedang melanggar hukum ketujuh. Molololo si bana di patik palimahon, mungkin dia sedang mengingkari hukum kedua dan seterusnya dan seterusnya. Jadi danga dong, na lolos sian patiki. Atong isi do. Hama kadongan saha porsiaon, partigor nanidok na dison, ima halak perdosa, alai naolo mengakui manang mangukui dosana, manang mangukui dirina perdosa. Akajol masih songonom ma naolo mangalului Tuhani. Jala naolo manopoti dosa, jala mangalului haluaon. Jala oddo hupikir nanidok na halak partigor.
Jadi orang benar itu bukan orang yang tidak pernah cacat, tapi orang yang sadar akan kekurangannya, orang yang sadar akan keberdosaannya. Sebaliknya halak parjahat manang orang fasik ima halak perdosa, alai dangolo mengaku ibana perdosa, dangolo ibana mengaku dosana. Jadi selalu dia menganggap orang yang benar. Ini orang fasik. Jadi sebenarnya partigor doho parjahat sadar do sama-sama perdosa. Holani na membedahun nasida ima nasada olo mengakui alai nasada nari dak sadar dang olo mengakui dosana. Mulubui tarpertudus partigori tuhalak namar sahid jalan mengaku sakit. Dagudang duhalak namar sahid alidang mengakui marsahid. Anggo parjahat orang fasik marsahid dunian alaidang olo mengaku sakit justru selalu mengaku sehat. Nah ini dia. Jadi orang benar itu yang sadar akan kekurangannya, kelemahannya. Alai orang fasik justru dang mengakui bahwa ibana mersala manang merdosa. Hama kadongan sahapor siaun di bagasan guar ni Tuhata Yesus Kristus. Tentu suku-suku napaduahon nakiningan dia do ukuran ni hatuaun. Mana ukuran kebahagiaan? Martua hoda ida ngasih kop sude geleng nina madu ida nai. Berarti mangihuton pengatusion ni ida naon ukuran ni hatuaun ima mulunu ngasih kop geleng na. Berarti akan asosikop do pegeleng na badak targuari mertua. Ima mangihuton rumus ni si edao. Mertua holae bui hamu panen. Hape hami suarong na bui gotilon. Nina madok lainai. Berarti hatuaun menurut silayon ima mulubui panen manang manggotil eme. Alani akan suarong gotilon na berarti dang mertua dope. Mertua hoda opung ni sitaronggal adong gelengmu makirim hepeng di hari Natalon. Ninna opung ni sitati topung ni sitaronggal saya songon na mangapian. Berarti hatua ini menurut opungon ima molo adong kiriman ni gelengna. Alani akan natua-tua nasohya dapotan wesel manang nasohya dikirimi gelengna ATM manang poparana badak tardok dope mertua. Ima mangihuton pamikirion ni natua-tua. Mertua hamu adong mobilmu ninna muse. Mertuai burju-burju sudah gelengna. Jadi ukuran ni hatuaun ima haburjuon. Ukuran ni hatuaun ima moladong mobilna, moladong artana dan lain sebagainya. Mertua matongi ngauli rupana burju muse. Ninna rupani. Gudang dopeak kahatuau didok. Molo adong an, molo adong on. Akan mertua mai didok. Boha, ido ukuran ni hatuaun. Molo au disuku tarimot tusi, alusu pasti tidak. Alai bahagia do hala hinorhon ni akai, ya bahagia. Holani tutu kebahagiaan menang hatuaun yang demikian adalah antara lain. Masih ada hal-hal lain yang membuat seseorang bahagia, mertua. Alani kebahagiaan tidak selamanya diukur atau dinilai dari materi, dari benda, atau barang-barang yang lain. Mertua mana margeleng, alai mertua do naso margeleng. Da juk ditabigi gabi holan na marianak kunido na didok mertua. Imolo dang adong geleng na gabi dang mertua beibana. Tasigati di bibelon dang adong disi didok gabi so mertua na so margeleng. Ai pasu-pasu ni debata dada holan marhiti parianak konon.
Mungkin bagi yang lain diberikan, tapi yang lainnya tidak diberikan. Tak pola mahuai. Alani mertua mana sodapotan, jala mertua dohok na dapotan. Idak kola na dapotan na mertua. Dohok do na sodapotan. Apalagi mololau musehita mamereng ukuran kebahagiaan hatuaun mangihuto Yesus songon natar surat di Matius 5 ayat 10 rodi ayat 10. Dan adong jupak kita di sini na bersifat materi. Molo tajaha sepintas justru suhar-suhar ni na dirohat taido di padok di si. Tabereng mada martua mana pogos todi, martua mana marsak roha, martua mana labok roha, martua mana mawas malemi da hati goran, martua mana ias roha, martua mapar roha na ias, martua masih bahedame, martua mana pina buru-buru ni halak ala ni hati goran. Jala ima na jujut didok perhatuan na walui. Boha taida maju. Adong disi berupa benda atau materi manang arta. Now, alai akaido justru didok Yesus na mertua. Dan ala gudang hepengna, ala gudang artana. Gabe didok rupani ido na mertua ina. Ya, ipe hatua udo alai bukan segala-galanya. Hamu kadongan suku-sukun na patuluhon buado asa mertua. Bagaimana supaya kita bahagia? Di baga satrupukon pinomat adong opat dalan didok disi asa mertua sasahalaki. Na parjulu ima molo soolo ibana mangihuton tahi ni halak parjahat. Na paduahon molo soolo jongjong tudalan ni akapardosa. Na patuluhon molo soolo sahudulan dohot akapangarehe. Jadi asa mertua kita ima suha-suha nanak kininga. Dang olo mangihuton tahi ni halak parjahat. Dangolo jongjong tudalan niya kapardusa. Dangolo sahudulat dohota kapangarehe. Jalan apa opaton bohado asa mertua didok disi makalomohon pati ni Jehovah jala mamikirisa arian dohot borngin. Makalomohon pati ni Jehovah. Jadi bahagia itu, yang berbahagia itu adalah orang-orang yang tidak berjalan menurut nasihat orang fasik, yang tidak berdiri di jalan orang berdosa, dan yang tidak duduk dalam kumpulan pencemooh. Dan yang terakhir dikatakan, yang kesukaannya ialah Taurat Tuhan, dan merenungkan Taurat itu siang dan malam. Suka. Nga 50 sada tahun iba akamang dohot tamuinang. Dakya bosan mangalangik kang gulamo do ketika tiri. Buasa, ya karena suka. Gak bosan-bosan. Jadi molonung ngalomoroha, kapanpun, dimanapun. Adong dohalak madok songono binigi, tu dia piba saya dihut-hut ikat tiriodo. Ninna. Ini marang na tu dia ibana lao ibana tu Kalimantan, adong disikatiri, lao tu Batam, tong adong ikatiri, adong Gulamo, lao tu Jawa, tong adong ikatiri. Hamu kadongan ni sukum majohita, sinukum majohamu. Ngapiga taon dung marhasohotan. Bosad dohamu mamereng amata, manang sinukum ma akamata bosa dohamu mamereng akainatai bayako kita majo nunga adong 25 tahun dung marhasohotan nasida jalaganu pari do ibana mamereng buhi manang pardopahan ni inatai mamereng pardopahan ni amatai bosa do ibana bosa dohamu
Puasa dang bosan. Ya karena suka. Mau tiap hari, mau tiap jam, mau tiap detik, mau tiap menit. Ya tidak mungkin bosan. Nang penang 25 tahun saya rap. Kalau sudah suka, mau sampai kapanpun, bahkan dung modik pe, tong dosai dipajang, gobar ni amata, manang gobar ni inatai. Ima molonunga terlanjur sayang. Songoni mahalak partigori tu hata ni dewata. Manang di dia pe ibana, jala manang songo dia pe, saya dipikir-pikiri adia ria dohok borngin. Puasa, ya ala lomoro hana, karena dia suka. Jadi intina manang kuncina lomoro hana. Isongo kita nak kiningar rupani makalomohon natahaholongi i, basongo ni mahita makalomohon patik dohot hatani debata. Ima dalan na asa mertua, jala jabar hatuau ni halak partigor, didok di bagasa turpukon. Maperbuih di tikina menghasilkan buah pada musimnya. Asa taboto akamang dohot tamuinang gudang duhau nang naung musim na tong dang adok perbuih na. Nga musim, misalnya nga musim duren, alai disiga tibonanay tong dang adok perbuih na. Alai yang go halak natigor nakiningan jala halak na mertuai, marperbuih do ibana ditikina menghasilkan buah pada musimnya. Kenapa? Karena dia tadi menyukai firman Tuhan, menyukai Taurat Tuhan. Na padua kon jabbar dang olo malos bulungna. Daunnya tidak pernah layu. Hadu taida marurus bulung ni hawate. Ima sipata mambahedang marperbuai bana. Ala yang gohauna ni dok na dibaga sa turpukon, dakya marurus bulungna. Jalan apa tuluhon, sudi na niulana majadi. Apa saja yang diperbuatnya berhasil. Disuan gadong, marperbuai. Disuan eme, adong gotilona, berhasil. Martiga-tiga ibana, marutung, mardalan ibana, saya dapotan. Pokok na songon nani do ina tue-tuema, sidur na pinahan, gabe na niulana. Hamu kadongan sudido hita naing martua, mau berbahagia. Atong asa martua ho, ulahom ma nani do ni hata ni tu hata, sadarion, jala halomohon patik nai, halomohon hatanai, asa jupang hita hatuau di bagasan nguluta. Amin martangiang mahita. Moliate madiho Tuhan, di hatam na hubiki hami, pasu-pasu homai jala lopokon tu bagasan rohanami. Marhiti Jesus Kristus martangia kami tuho. Amin.